Qual é pessoal? Tudo na paz de Deus, man. Nu sa ten tenta entra na kel mundu di react de videoclips tambe, embora li na Cabo Verde ten artista ki ka ta kre tambe, ki ta da-u strike. Nton, komu N tevi alguns problemas na inísiu, komputador sa ta fitxaba tudu ora, N tevi ki da un spidenti na komputador. Gósi go dja nu sta firmi, nu ta ben faze kel testi di react i ten ki ser primeru algen ki N promete faze isu. Nu bai. Nomi di múzika é DMC Fogo Felas, ki é nha broda Edy Monteiro, Pergson PDC, Jeezy Young, ki múzika txoma Nu Ta Txiga La. Nu kumesa ku es pamodi promesa é promesa. Ok. Nha bai. Europa, ya. Bowsy Beats. Nu ta ben, nu ta bai Juntu nu ka ta kai Nu ta ben, nu ta bai Um dia nu ta txiga la. Já agora, rapidon, é Edy quando manda mensagem fla pa N ser sinceru, sinceru na tudu kuza, ma tudu é válidu. Dja N odja un sena ki N podi, ki N ta podi da opinion li, ma nu odja interu, pessoal, Anos nu ta da nu ta da papu retu ma sen ser disrespeitozu ok é nos. Ai so danu beat brutu brutu Nu ta rebenta mo vulkon. Un sena ki ta matan na Cabo Verde es ka ta dexanu. Ai so danu beat brutu brutu. Es ka ta dexanu i fazi videoclip na na posto di combustivel keli kela es ten munti briu meh. Foda-se. Manda bai. Nu ta rebenta mo vulkon di fogu Ai so danu beat brutu brutu Nu ta rebenta mo vulkon di Papa fogu. serenu txeka mo ke sta Fala di rap mi ta mora la Nega sta fala kuspira na vida dos otu Ma fadru mi si ki sta. Nu ta ben, nu ta bai Larga nhas bombas antis nhu bai Resistência até último folgo Nu ka ta kai, voam pa nha brothers Kaminhu é un, ma mi N tene dos pé Ka sta na strada sozinhu, nha nega Bu pode ten serteza ma N tene nha fé Pior ki karu é sa ta da ré Nas ka ta muda, nha stilu é kel mé Barriga ku fomi, N ta. Ah, el fla niggas pior ki karu ma é sa ta da ré Ma kaminhu é un, ma el tene dos pé Brother, bu ka kre anda ku un pé na un kaminhu tanbe un pé na kel otu É si ki ten ki bai, dos pé na un mon nanga Ya, era pá di fogu, ta da pa odja i kel kel sena di traze un sotaki más badiu pamodi é más na badiu, na kriolu di praia ki ki ta da pa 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 rap anda más txeu. Nu ten Sanpadjudus di Fogu ki ten munti artistas ki ta faze múzika na Fogu ki jeralmenti es ta traze ses kuza un poku pa Pa badiu pa podi da pa podi ten un andajen mas mas forti si. Ten ki ta kume, karneru ka sta na moda, N ta da simé. Nu ta ben. Yow, beat drill e ta pidi violensia drill é drill, drill, drill dja sa kuzê ki é drill mon nenge xei porra ta brinka nton drill e ta pidi un sertu tipu di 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 barras más pizadu i broda li e ka traze kel barra agresivu, e ka traze agresividadi si. E da e da un fala li la, e da e da bons fala má e podia binha má brutu mo e drill. Ora ki bu sta na beat di drill bu ten ki ben drill, bu ten ki ben drill, ten ki ben koxi violentu. Rifron, rifron é é fásil di fika-u na kabesa, ma rifron podia ser prenxidu más txeu. Nu ta bai Juntu nu ka ta kai. Pamodi enbora el é un beat di drill, el sa ta meste más kuza pa prenxedu. Nu ta ben, nu ta bai, bai, pri, pri, kra, gri. Bu sa intende? Kes kuza la na drill é uma inportanti ten. Kes kel pa intxi, pa intxi. Prinsipalmenti ora ki, yow, é niggas ki sta la. Ki sa faze ses son, es sa ta da ses másimu, es ka sa ta prinda na ningen, es ka sa ta dipende di ningen. Úniku kuza ki ta resta-nu é da-s é dika. Rapaz, nhos intxi biti, nhos intxi biti. Sertifika ma ma parti prinsipal di son, ki é koru. Jeralmenti ta fladu ma é letra ki é versu, refron e versu ki é parti prinsipal, má é koru ki é parti prinsipal pamodi na inglês el ta txomadu hook ki é anzol, é la ku ta piska mondangas, bu sa intende? Má nu ba ta bai. Nu ta ben, nu ta bai Un dia nu ta txiga la Ai sudanu. Ken ki faze videoclip a el e ten noson di faze video ate pamodi sa iluminason fixi ma se mi ki fosi el nta puba rapaz mas preson e drill yo e ka chill e drill nu bai rapaz ma gang sta nes about ma sa cool sa cool rapaz por exemplo rapaz sta bistidu mo rapaz di drill por exemplo ke kel dja bira un vestuário un stilu urbanu di bisti drill sima un rapaz di drill ta bisti. I bu ta odja ku rapaz ki ka ta sta nen na mison ta bisti igual. Pamodi é bazikamenti é ka gangsters, é ka rapaz di drill ki ben ku kel vestuáriu. Kel vestuáriu já éra uzadu, só ki rapaz, pur izénplu, kumesa ta bisti só di prétu, kumesa ta pui gorru, kumesa ta pui balaklava i tal. Isu ba ta bira un kuza más drill, drill, drill. Má kel manera di bisti dja tinha antis i rapaz bira-l un identidadi di drill. Beat bruto bruto Nu ta rebenta mo vulcão di fogo Ai sudanu beat bruto bruto Nu ta rebenta mo vulcão di fogo Mo vulcão ta rebenta bedju Raça preto cabelo bedju Nta Opa! Nigga ben crazy eh? É ben crazy, nigga ben crazy Não, não, não ta volta, não ta volta. Ai sudanu beat bruto bruto Nu ta rebenta mo vulcão di fogo. Mo vulcão ta rebenta bedju Raça preto cabelo bedju Nta dipendi di nha trabadju Ke pa ntxiga undi nkre txiga Ka bu ben ku mau konsedju Sosiedadi sta xeiu spedju Ré kriolu dja nfinka staka Ten ki obi-nu pa konsumi-nu Si Dja bu txega kel sena ki sa ta fla un poku mas di agresividadi na beat, e ta da un impreson maior. Si kre bu ka sa fla kuzas asi, bu sa intende, ma o ku ta pui agresividadi gentis ta xintiu mo nenge xai porra kel brother li e ben violentu ne. El ta fla ma rua ten munti spedju, yow. Kuze ki spedju? E kel pa kuza di izemplu, kuzas di sigi, kel rifleksu la, dja bu sa intende? Abo e un spedju pa sosiedadi, nton Sosiedadi ten munti spedju. Si bu ka kurti ba ta dismarka. N gasta paka pa pega paka pamodi nada é ka di grasa. N gasta paka pa pega paka pamodi nada é ka di grasa. Bon fala tanbe é é tipu pa fazi dinheru bu ten ki tene dinheru txeu bes. É kela ke fla-u kara podri. Objetivu ke pa N trasa Na nha pé ka nhos ben tranka N tene putu ke pa banka Sai di li dexa di zanga Nos prujetu ka ta straga. Yow, e brother li ben ben crazy, brother li ben du mal, brother ben du mal, a el bu ta panhaba el bu ta fal si, yow, ah kuze ki N ta kurriji abo, N ka ta kurriji abo na kuazi nada li sin, bu trazi kel agresividadi, bu trazi kel sena. Você entende? Yo, mi curti, mi curti, mi curti. Kel otu brother é ka pamodi é ben mal, é ben dodu, você entende? Ma é pode pui más agressivité na, na bagulho. Nu ta ben, nu ta bai Juntu nu ka ta kai Nu ta ben, nu ta bai Un dia nu ta txiga la Ai sudanu beat bruto bruto Nu ta rebenta mo vulcão di fogo. N fika inkomodadu, el ta fla ribenta i el rebenta, bu sa intende? I un otu sena, pesoal, ka izisti mau son oji en dia mas nau. Bu ta panha un nigga famozu ta kanta kel mesmu tipu di sena li, kel mesmu koru, kel mesmu barra di tudu dos. E ta tokaba, e ta andaba mutu más txeu. Bu sa intende? E oji en dia múzika dja bira más é ken ki é su sta más famozu ou nau. Pamodi múzika li bu pode ben fla oh N ka ta obiba el tudu óra i tal, ou ya dja N obi drill más fórti. Klaru, má Ô fla m'é ka un son ki bu ka ta pui pa bu obi, m'é un son é ki nunka ka bu fla kel-la mondenge. Até pamodi kel-la ta toma-l komu un disruspetu i rapás ka merese disruspetu. Rapás sa fai se sena. N kurti, N kurti ideia. Ai sudanu beat bruto bruto Nu ta rebenta mo vulcão di fogo. Yo, kel imajen drill sta la. Bu pode pui más. Kel imajen drill sta la. Bu pode pui más agresividadi, bu pode pui más sena. Rapaz. faze-l na un postu di konbustível, N ten uma inveja mé. Xai, mondenge. Yow, nu odja diritinhu. Oi, el e guerreiro ki faze vídeo. Top, top, nha brother. Yo, é sima N fla, ki N ta pua más agresividadi na kel primeru brother, agresividadi ou barras bedju, já ki bu ka, bu ka ta ben agresivu na, na, na ton, darada, parada, darada, ben ku fala más bedju, si ntende, ben ku falas bedju, punchlines, kuzas ki, ki algen ta fla si, ok, N xinti se agresividadi na kuza ki el fla i no na manera ki el fla-l. Bu intende? Kel otu broda é ben ku agresividadi na manera ki el fla kuzas. Bu intende? Mésmu ki na kuzas ki el fla ka izisti txeu agresividadi, izisti mensajen até. Props, mi N ten sô a fla, Yow, sa top, sa top. N ka ta kurijiba txeu kuza, N ta flaba sima N fla desdi inísiu. Prenxi beat, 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 ben prenxi beat. N ka sa fla-u pa kubri tudu braku di beat, mo beat ten ki respira tanbe. Ku kel parti di agresivite ki ten ki ben, ma kel é un brinkadera ki es staba na studio, es kaba pa faze, dipôs es rezolve filma. Nu ta ben faze un react prósima vês di prósimu lansamentu di rapaz tanbe. Bu sa kual é? Kel é bu nigga Jay Pires, mo nenge xê, porra, ta brinka. Ei, rapaz, ka nhos dexa ki nhos youtube da-m strike. Hii!